¿Cuál crees que sea el resultado si ponemos a prueba el sonido de estas dos aves? ¿Realmente crees que las alas del búho no produzcan ningún sonido? El tipo de canto nocturno del búho puede escucharse a gran distancia, pero cuando está a la caza de un roedor, este pájaro surca el aire sin hacer sonido alguno. La principal razón por la que un animal adopta un modo de vida nocturno es para pasar desapercibido. En el caso de los búhos, para poder cazar con tranquilidad, y lo han conseguido. Estas rapaces nocturnas se encuentran entre los cazadores más temibles de la naturaleza, en gran parte porque son capaces de volar sin hacer prácticamente ruido. El problema que había hasta ahora es que resultaba difícil explicar cómo lo logran. Cuando cualquier ave bate las alas, produce ruido. Es inevitable, ya que el movimiento de estas mueve el aire a su alrededor, provocando las vibraciones a las que llamamos sonido. El primer factor que diferencia las alas de los búhos de cualquier otro pájaro son las pequeñas plumas muy rígidas que se sitúan en la parte frontal del ala. Gracias a ellas consiguen peinar el aire que mueven, reduciendo la turbulencia. Esto funciona en unión con el segundo factor. El borde de las plumas de la parte posterior del ala se parece a las cerdas de un pincel. Así, el aire no solo entra suavemente, también consiguen que salga de la misma manera. Estas dos características por sí solas consiguen reducir el ruido a casi la mitad. Pero lo que realmente les proporciona el silencio que necesitan es la capa protectora que tienen a lo largo de toda la superficie del ala. Se trata de una sustancia densa parecida a una cera que cubre por completo las plumas. La forma en que actúa esta cera es parecida a una alfombra. Las fibras de las alfombras retienen las vibraciones y las dispersan reduciendo el ruido. Las ceras hacen exactamente lo mismo, aumentan la rugosidad para amortiguar los sonidos. Con los tres factores, peines en las plumas delanteras, cerdas en las traseras y ceras a lo largo de toda la estructura, los búhos consiguen evitar cualquier señal sonora que puedan detectar sus presas. Y también han dado ideas a los investigadores para fabricar materiales más silenciosos, no solo para aviones o helicópteros, sino para cualquier otro vehículo. Y así es como estas asombrosas aves son capaces de sobrevivir por la noche, cazando gracias a su sigilosa estrategia.